Masih merenungi ayat-ayat dalam surat Al-Hujurat. Seperti dijelaskan pada pertemuan yang lalu, isi kandungan surat Al-Hujurat adalah berbicara tentang adab dan juga akhlak. Adab dan akhlak dalam agama Islam umpama jantung kepada jasad. Yang tidak sempurna Islam seseorang jika tidak memiliki akhlak. Umpama jasad yang tak mempunyai jantung untuk bergerak, tak ada ruh. Oleh sebab itu di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, al-birru husnul khuluq. Kebajikan yang ada dalam agama itu terhimpun pada akhlak yang baik. Oleh sebab itu Al-Quranul Karim membimbing, mendidik kepada umat ini untuk memiliki akhlak. Innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlak. Saya diutus oleh Allah untuk menyempurnakan akhlak. Sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adab dan akhlak ini ada yang kasbi, ada yang wahbi. Kasbi kita boleh cari, kita boleh usaha, kita boleh latih. Seorang yang kedekut bila melatih diri untuk memberi, lama-lama dia jadi pemurah. Seorang yang berdusta, kalau dia melatih diri sentiasa jujur, lama-lama sifat jujur menjadi sebati dengan dirinya. Ini akhlak yang perlu dilatih. Ada akhlak yang bersifat satu anugerah dan pemberian dari Allah, sehingga dia punya sifat yang baik karena Allah beri sifat itu. Sehingga budi pekerti yang baik ada padanya, ada tanpa dia mencari, tanpa dia berusaha. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha qassama bainakum arzaqakum kama qassama bainakum akhlaqakum kama qassama bainakum arzaqakum." Allah itu mengagihkan di antara kamu rezeki-rezeki kamu, seperti membahagikan kepada kamu akhlak-akhlak kamu, seperti Allah juga mengagihkan kepada kamu rezeki-rezeki kamu. Yani ini anugerah yang Allah Subhanahu wa taala berikan berupa rezeki, dan anugerah yang Allah berikan berupa akhlak. Oleh sebab itu ada akhlak yang namanya wahbi, pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa kepada Allah minta akhlak. Katanya, Allahumma hdini li ahsanil akhlaq, fa innahu la yahdi li ahsaniha illa anta, wasrif anni sayyi'aha, fa innahu la yasrifu anni sayyi'aha illa anta. Ya Allah, berikan kepada aku petunjuk akhlak yang baik. Sesungguhnya tiada sesiapa yang memberi petunjuk pada akhlak yang baik kecuali Engkau. Jauhkan aku daripada akhlak yang tidak baik, karena tiada sesiapa yang mampu menjauhkan aku daripada akhlak yang tidak baik kecuali Engkau. Di sini yang diminta akhlak yang baik dan berlindung daripada akhlak yang tidak baik. Ini bahagian daripada al-akhlak al-wahbi, akhlak yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kita berdoa kepada Allah, Allahumma hdina li ahsanil akhlaq, fa innahu la yahdi li ahsaniha illa anta, wasrif anna sayyi'aha fa innahu la yasrifu anna sayyi'aha illa anta. Pada ayat-ayat yang lalu dijelaskan adab dan akhlak kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk tidak mengedepankan pendapatnya berbandingkan kepada Rasulullah. Dan di sini saya bahaskan bagaimana kita berhadapan dengan syariah, baik itu firman Allah dan sabda Rasulullah. Tidak boleh kita mengedepankan pandangan kita bila ada firman dan sabda Rasulullah. Firman Allah dan sabda Rasulullah nomor satu. Pendapat kita dan pendapat orang lain tidak boleh didepankan atau didahulukan. Kata Sayyidina Imam Malik alaihi ridwanullah, kullu kalam, setiap pembicaraan itu boleh diterima, boleh ditolak, kecuali pembicaraan Tuhan punya maqam. Ini maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengajar di Masjid Nabawi. Katanya siapa saja bicara, ada kalanya boleh kita terima, ada kalanya boleh kita tolak.
maksudnya boleh ada negotiate, boleh discuss, boleh berdebat, boleh berdialog. Kecuali Tuhan punya makam, pembicaraan Tuhan punya makam, ini Rasulullah. Yang ini tak boleh discuss. Yang ini tak boleh untuk didebat. Yang ini tak boleh untuk dicari alternatif yang lain. Tuhan punya makam ni kalau bercakap terima. Sami'na wa ata'na. Maka teguran itu kepada kaum muslimin yang waktu sebab nuzulnya adalah Sayyidina Abu Bakar dengan Sayyidina Umar yang berselisih di hadapan Rasulullah, ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala pada ayat yang pertama dalam surat Al-Hujurat. Teguran yang kedua adalah untuk tidak mengangkat suara di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adab pertama, tidak boleh mendahului Rasulullah. Adab yang kedua, tidak boleh mengangkat suara lebih daripada suara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam adab ini kita diajar untuk mengukur intonasi suara dalam berbicara. Intonasi suara ini ada nilai akhlak dan adab. Orang berbicara dengan suara kuat, menengking, menyebabkan orang yang diajak berbicara boleh tergores. Orang yang meninggikan suaranya menyalahi kepada adab. Oleh hada di antara hikmah puasa, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika menjelaskan tentang puasa ini adalah meninggalkan as-sakhab. Apa itu as-sakhab? Suara yang tinggi. Siyah, teriak. Suara yang tinggi, teriak ini simbol kepada emosi. Dalam hal ini dilarang seseorang itu ketika dalam keadaan emosi meninggikan suara, khususnya bila ada di hadapannya orang-orang yang patut dihormati. Dalam hal ini Rasulullah. Selainnya di hadapan orang tua kita, di hadapan guru, orang lebih tua. Oleh hada di dalam Al-Quranul Karim Allah sebutkan waqsid fi masyika waghdud min sautika. Inna ankaral aswati la sautul hamir. Hendaklah kamu berjalan itu sederhana, maksudnya tawaduk, jangan sombong. Kemudian kalau kamu bersuara, hendaklah suara kamu itu tidak suara menengking, suara yang meninggi. Karena seburuk-buruk suara adalah suaranya keledai. La haula wala quwwata illa billah. Orang marah-marah kalau angkat suara tak guna suaranya dengan betul, boleh dikatakan perumpamannya sama dengan suara keledai. Tahu pernah suara keledai? Pernah dengar suara keledai? Faham tom? Tashbih seperti ini adalah tashni', yakni memburukkan sikap seseorang kalau meninggikan suara. Walaupun kita semua mengetahui tinggi suara ini motifnya adalah karena emosi. Oleh sebab itu kita perlu mengawal emosi dengan kita tidak meninggikan suara, hatta dalam keadaan emosi. Hatta dalam keadaan emosi. Kemudian larangan yang ketiga atau adab yang ketiga adalah perintah orang yang berjaya merendahkan suaranya di hadapan Rasulullah adalah orang yang diberi kekuatan dalam ketakwaan dalam hati dan jiwanya. Sehingga dengan demikian berhadapan dengan Rasulullah dengan menjaga suara itu bahagian daripada imtihan, dugaan keimanan seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala. Naam. Ayat yang keempat kita bahaskan adalah innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la ya'qilun. Sesungguhnya orang-orang yang memanggil dan menyuruh kepada engkau di belakang bilik-bilik, maksudnya belakang bilik Rasulullah. Aktsaruhum la ya'qilun. Ramai daripada mereka yang tidak berakal. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum wallahu ghafurur rahim. Kalau mereka boleh sabar, tunggu sampai kamu keluar, yang demikian itu lebih baik daripada mereka. Allah Subhanahu wa taala Maha Mengampun lagi Maha Mengasihi. Ayat ini menceritakan tentang adanya sekelompok daripada Bani Tamim datang ke Madinah. Bani Tamim waktu itu lagi jinak-jinak, tengah jinak-jinak dengan Islam. Maka datang ke Madinah untuk berjumpa dengan Rasulullah. Kita tengok ini orang ini macam mana. Kalau betul dia Nabi, kita ikut dengan dia lah. Kalau dia seorang raja, kita boleh ikut juga, boleh dapat duit. Kalau dekat dengan orang yang berduit. Yakni imannya dengan baginda Rasulullah masih awal-awal, belum mantap lagi.
Salah seorang daripada mereka bernama Aqra bin Habis. Falhasil, sampai ke Madinah waktu Qailulah. Waktu Qailulah maknanya waktu rehatnya Nabi SAW. Bermakna Nabi punya schedule, ada tidur Qailulah. Dan itu ma'ruf daripada kalangan kaum muslimin. Time rehatnya baginda Rasulullah SAW. Dalam Al-Quranul Karim, wa min ayatihi manamukum bil laili wan nahar. Di antara tanda-tanda kebesaran Allah, tidurnya kamu di waktu malam dan tidurnya kamu di waktu siang. Maksud tidur malam, tidurnya kita di waktu malam untuk rehat. Tapi tidur siang maksudnya qailulah. Nabi mengambil sunnah qailulah. Dan hikmah qailulah, kata Imam Al-Ghazali, orang itu tidur qailulah adalah supaya mendapatkan ekstra energi untuk bangun malam. Sehingga kedudukan qailulah pada bangun malam umpama sahur pada puasa. Orang yang dia bersahur untuk berpuasa, orang yang dia tidur qailulah untuk qiyamul lail. Sehingga kalau orang tidur qailulah, tak qiyamul lail umpama orang sahur tak berpuasa. Karena tidurnya adalah sunnah untuk dapat ekstra energi bangun malam. Baginda Rasulullah tidur qailulah. Time Nabi tidur qailulah, ini Bani Tamim ketika sampai panggil, "Ya Muhammad, ya Muhammad, keluarlah kamu kepada kami. Sesungguhnya kami ini kalau puji orang, maka orang itu akan terangkat dengan pujian kami. Tapi kalau kami maki orang, orang itu mesti hina sehina-hinanya." Dia sombong, dia cakap macam tu. Maka Nabi SAW yang mendengar kata-kata itu mengatakan, yang berhak berbuat begitu hanya Allah. Yang dipuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala pasti dia akan terpuji. Yang dihina oleh Allah pasti akan terhina. Tapi manusia tidak boleh berbuat begitu. Tak semua orang yang dipuji oleh manusia dia terpuji. Tak semua dihina oleh manusia dia hina. Ada kalanya orang Fir'aun itu dia hina Nabi Musa alaihissalam. Lalu nak kata Nabi Musa hina ke? Fir'aun mulia ke? Tak demikian. Yang mempunyai neraca, yang dipuji pasti terpuji dan dihina pasti terhina adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Sikap tidak sopan ini daripada golongan Bani Tamim menyebabkan Nabi SAW menyebabkan Allah Subhanahu Wa Taala menegur kepada mereka. Yang pertama, mereka datang pada time qailulah, time orang rehat. Kita kalau bertamu jangan time orang tengah istirahat. Jangan pukul 12 malam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walau pukul 1 malam, kecuali orang yang memang jaga malam lah. Atau memang dah ada perjanjian. Atau masa-masa qailulah tengah rehat. Karena time itu adalah bahagian istirahat yang diperlukan oleh tuan rumah. Jadi memilih waktu yang sesuai untuk mendatangi atau bertamu ke rumah orang lain. Yang kedua, adab tetamu tidak boleh untuk memanggil tuan rumah dengan panggilan yang tidak sopan. Kalau lelaki tadi memanggil, "Ya Muhammad, ya Muhammad," katanya, panggil nama Nabi SAW. Sementara di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu Wa Taala mengajarkan kepada kita untuk memanggil Rasulullah dengan adab, dengan mengatakan dalam firman-Nya Allah berfirman, "La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha." Kamu jangan samakan panggilan kamu kepada Nabi Muhammad seperti kamu panggil satu dengan yang lain. Oleh hada kepada baginda Rasulullah memanggil itu dengan Sayyidina, Nabi Allah, Rasulullah, Al-Bashir, An-Nadhir, gelaran-gelaran yang Allah kasih kepada Nabi. Maka Allah Subhanahu Wa Taala melarang kaum muslimin memanggil Rasulullah dengan direct langsung, kecuali dengan panggilan hormat. Hal ini dicontohkan oleh Allah dalam Al-Quran ketika memanggil Rasulullah dengan memanggil gelarannya. Ya ayuhan Nabi, ya ayuhan Rasul, dalam Quran lah.
Memang dalam riwayat-riwayat yang lain, hadis apa semua ada sembulat panggilan ya Muhammad ada, tapi dalam Quran secara khusus Allah tidak pernah memanggil Nabi Muhammad dengan direct namo. Berbeza dengan panggilan Allah kepada nabi-nabi yang lain. Pada Nabi Adam Allah panggil ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah. Dengan Nabi Nuh juga demikian, panggil ya Nuh. Dengan Nabi Musa pun juga demikian. Nabi Isa pun juga demikian. Panggil direct nama. Dia Tuhan. Tapi kepada baginda Rasulullah, ya ayuhan Nabi, ya ayuhal Rasul, ya ayuhal Muzammil, ya ayuhal Mudaththir. Gelarannya dipanggil. Tak ada ya Muhammad, tidak ada. Bukan tak ada lafaz Muhammad dalam Quran, ada. Tapi bukan dalam bentuk panggilan. Di sini kita perlu untuk menjaga adab panggil-memanggil. Hendaklah memanggil orang dengan panggilan yang dia sukai. Wala tanabazu bil alqab. Kamu jangan tanabuz bil alqab. Tanabuz bil alqab yakni panggil orang dengan gelaran yang ia tak suka. Apa saja gelarannya? Kalau menjawabkan orang itu tak suka, khususnya gelaran-gelaran yang mengaibkan kepada orang, maka tidak boleh untuk memanggil karena akan menggores perasaannya. Baginda Rasulullah bila memanggil sahabat-sahabatnya akan dipanggil dengan nama yang paling disenangi. Dan bila membeli gelaran kepada mereka, gelaran yang disenangi. Sehingga apa saja yang diberi oleh Rasulullah gelaran pada sahabatnya, oleh sahabat itu dijaga gelaran tersebut untuk orang lain panggil dirinya dengan gelaran yang diberi oleh Nabi. Seperti Nabi memanggil kepada Sayyidina Abu Hurairah dengan ya Abahir atau Abu Hurairah. Namanya bukan Abu Hurairah, namanya Abdurrahman bin Sakhr. Tapi Nabi beri gelaran Abu Hurairah. Maka dalam hadis semuanya tak ada sebutkan An Abdurrahman bin Sakhr. Pasti sebut Abu Hurairahnya dulu, Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakhr. Gelarannya dulu, sebab Nabi yang bagi. Sayyidina Ali dipanggil Abu Turab karena tidur di atas tanah dan kepalanya ada debu. Panggil Abu Turab. Turab artinya debu. Ada seorang dipanggil oleh Nabi dengan Dzul Bijadain. Awalnya adalah namanya Abdu Manaf. Budak umur 16 tahun, beriman kepada Rasulullah dari keluarga yang mewah. Ketika beriman kepada baginda Rasulullah, dirampas segala kemewahan yang diberi kepadanya. Sehingga tidak ada kain yang menutup tubuh badannya kecuali kain namanya bijad. Kain bijad itu bukan untuk pakaian, tapi untuk meletakkan makanan. Kasar. Kain itu yang digunakan untuk menutup tubuh badannya, 2 helai. Dipotong satu kain untuk menutup antara pusar sampai ke bawah lutut, yang satu lagi untuk menutup bahunya. Jumpa dengan Rasulullah. Umur 16 tahun, 17 tahun macam tu. Kemudian digelari anta dzul bijadain. Kamu adalah orang yang memakai 2 helai kain daripada bijad. Namanya Abdul Manaf, diberi nama Abdullah. Tapi gelaran yang Nabi bagi dzul bijadain. Dalam riwayat disebutkan dzul bijadain. Faham tu? So hasil gelaran-gelaran yang diberikan oleh Rasulullah menjadi satu panggilan kepada sahabat itu karena menjadi kebanggaan bagi mereka. Mereka Bani Tamim yang memanggil kepada Rasulullah secara direct ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah menggambarkan tentang mereka aktsaruhum la yaqilun. Kebanyakan daripada mereka, bukan keseluruhan, tidak berakal. Siapa mereka? Orang yang tak tahu adab dalam bertamu. Datang wrong time, panggil dengan tidak sopan, kemudian teriak-teriak, maka aktsaruhum la yaqilun. Mereka termasuk daripada golongan orang-orang tidak berakal. Maksudnya orang-orang yang jahil. Dinafikan akal di sini merujuk kepada kejahilan. Jadi tidak berakal maksudnya bukan orang gila, tapi merujuk kepada orang yang jahil. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim, kalaulah mereka itu sabar sampai engkau keluar
maka itu lebih baik bagi mereka. Di sini diajarkan bagaimana kita beradab dengan orang-orang yang ada kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Qal Sayyidina Zaid ibn Thabit didatangi oleh Sayyidina Abdullah ibn Abbas. Zaid bin Thabit sahabat senior, Abdullah bin Abbas sahabat Nabi junior. Datang ke rumahnya untuk mendengarkan hadis Rasulullah. Di sini sahabat muda belajar daripada sahabat yang tua. Karena yang lebih lama bersama dengan Rasulullah lebih banyak memahami ilmu daripada Rasulullah. Jadi ini ilmu diambil daripada sahabat. Ingin ketuk rumahnya Zaid ibn Thabit. Maka dipikir jangan-jangan tengah rehat, jangan-jangan tengah sibuk, jangan-jangan tengah ada something yang dilakukan, jadi tak mahu mengganggu. Tak jadi ketuk pintu. Tunggu depan rumahnya. Sekian 1 jam mungkin, kurang hasil kan diriwayatkan sampai debu yang dibawa oleh angin itu mengenai wajahnya Abdullah bin Abbas sehingga nampak putih wajahnya karena debu. Bermakna tunggu pun lama. Sampailah Zaid bin Thabit keluar untuk menghadiri satu jenazah. Saat keluar nampak Sayyidina Abdullah bin Abbas ada di hadapan rumahnya. Orang kadang-kadang lalu di hadapan rumah Zaid bin Thabit, disangka Abdullah bin Abbas yang sedang duduk itu macam batu. Karena putih, tak nampak. Tak nampak wajah. Oh, berapa lama dia tunggu. Faham tu? Ini ada kepada gurunya. Tak ada selfie waktu itu, tak ada ambil gambar, tak ada masa itu. Hormat, ta'zim. Kata Zaid bin Thabit, kenapa kamu tidak suruh satu orang datang ke rumah saya untuk saya datang ke rumah kamu? Kamu adalah kerabatnya Rasulullah. Kita kena hormat dengan kerabatnya Rasulullah. Katanya ilmu itu didatangi, bukan datang. Saya datang untuk cari ilmu, saya kena mesti cari. Saya kan mesti datang. Faham dong? Asyahid di sini sampailah bagi jenazah itu Zaid bin Thabit naik keledainya dipegang kendalinya oleh Abdullah bin Abbas. Kata Zaid bin Thabit mengatakan, ya bena ammi Rasulillah, wahai anak, wahai sepupu Rasulullah, wahai cousin Rasulullah, lepaskan, kamu naik dengan aku. Katanya tak boleh, demikian kami diperintahkan untuk beradab dengan sahabat-sahabat Nabi kami. Hormat kepada sahabat yang lebih tua, kepada seorang guru, dipandu sampai ke destinasi. Selesai jenazah, turun daripada keledainya, diambil tangan Abdullah bin Abbas, dicium oleh Zaid bin Thabit. Masih muda, masih kecil, umurnya jauh dengan Zaid, mungkin umurnya sebaya dengan umurnya anaknya Zaid bin Thabit. Tapi dicium tangannya. Kata Abdullah bin Abbas, apa yang kamu lakukan wahai sahabat Rasulullah? Panggilan pun wahai sahabat Rasulullah. Walaupun kawan, walaupun sezamanan, hanya beza umur, panggilannya itu wahai sahabat Rasulullah. Panggilan hormat. Kata Zaid bin Thabit mengatakan, hakadha umirna an naf'ala bi ali baiti rasulina. Demikian kami diperintahkan untuk kami beradab kepada ahli keluarga Nabi kami. Cium tangan itu pasal Nabi. Walaupun sudah umurnya lebih tua daripada Abdullah ibn Abbas. Syuf macam mana kehidupan antara mereka. Ada bagus, tak ada jealous, tak ada dengki. Syahid di sini Abdullah bin Abbas ketika datang ke rumahnya Zaid bin Thabit tidak mahu mengganggu keselesaan Zaid bin Thabit. Ta'zim kepada ilmu dan kepada orang-orang yang berilmu. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum wallahu ghafurun rahim. Ya ayyuhalladzina amanu idza ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wahai orang-orang yang beriman, jika datang kepada kamu seorang fasik dengan membawa satu berita,
hendaklah kamu memastikan kesahihan berita itu. Jika tidak, kamu akan menimpakan kebinasaan kepada satu kaum disebabkan kejahilan kamu. Sehingga dengan begitu, atas apa yang kamu lakukan, kamu pasti akan menyesal. Ayat ini berbicara tentang sikap berhadapan dengan informasi, dengan khabar. Dan zaman ini zaman yang mencabar karena informasinya berlegar dengan mudah dengan berbagai macam medium daripada media sosial. Mau dengan TikToknya, mau dengan Facebooknya, mau dengan IG-nya, macam-macam sekarang lah. Ayat ini turun kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika baginda Rasulullah mengutuskan seorang bernama Al-Walid ibn Uqbah ibn Mu'aid. Al-Walid ibn Uqbah. Katanya, Walid, kamu pergi ke perkampungan namanya perkampungan Bani Al-Mustalik. Mereka memeluk agama Islam. Dan mereka berjanji kepada saya untuk mengeluarkan zakat. Maka kamu datang kepada ketuanya, ambil harta zakat yang sudah dikumpulkan untuk diagihkan kepada yang berhak daripada asnaf. Berangkat Al-Walid. Al-Walid ini, dia ada masalah dengan salah seorang yang ada di Bani Al-Mustalik. Maka dia pun risau, takut. Jangan-jangan masalah dia dengan orang yang ada di Bani Mustalik akan menyebabkan nanti dia dibunuh, disakiti, atau dilakukan hal yang membahayakan kepadanya. Sementara dia sedang menjalankan tugas Rasulullah sebagai amil, sebagai wakil daripada Baitul Mal. Maka Al-Walid waktu itu kembali terus ke Madinah. Setelah berjalan, perasaan takutnya makin kuat, maka Walid pada akhirnya patah balik. Sampai di Madinah mengatakan, ya Rasulullah, kaum yang engkau kata masuk Islam mereka dah murtad. Mereka tak mau keluarkan zakat. Maka Nabi SAW terkejut. Bagaimana mereka berjanji untuk hantarkan zakat, tapi diberitahu kalau mereka murtad. Dan mereka akan membunuh saya, wahai Rasulullah, katanya. Dituduh murtad, dituduh tak keluar zakat, dituduh akan membunuh kepada dia. Padahal dia tak sampai pun. On the way je patah balik dia, Newton. Karena perasaan takut. Maka baginda Rasulullah SAW panggil Khalid ibn al-Walid. Gal siapkan pasukan. Berangkat kamu dengan pasukan itu, tapi pastikan dulu berita itu benar atau tidak. Sementara orang-orang di Bani Mustalik ini, yang sudah berjanji kepada Rasulullah untuk keluarkan zakat, mereka sudah kumpul itu zakat untuk diserahkan kepada Rasulullah, untuk diagihkan kepada asnaf. Kata mereka pula mengatakan, Nabi janji akan hantarkan orang untuk datang dan ambil dan kolek ini zakat. Tapi kenapa tak datang-datang? Tak mungkin Nabi ingkar janji. Tengok macam mana berita. Di sini Nabi hantar tentera, di sini mereka standby nak kasih duit zakat. Berita punya pasal, informasi punya pasal. Kalau hal itu tak sampai terdedah, kan boleh berlaku peperangan dan pembunuhan kepada satu negeri itu, gara-gara satu informasi yang salah. Kita punya zaman sekarang karena informasi yang salah, orang dimaki, orang diumpat, orang dijatuhkan, orang dicerca, orang di macam-macam, gara-gara informasi palsu. Terus dipikir itu selesai dengan isu itu selesai macam tu. Tidak ya akhi. Yang catat kanan kiri tetap catat. Berita boleh hilang,
Percakapan boleh selesai, catatan tak selesai. Dunia ini bukan kita punya. Bukan bertukarnya hari makna yang hari semalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tidak. Semalam itu masih ada catatannya. Kita tak boleh patah balik bagi semalam. Tapi yang kita buat semalam dicatat. Yang maki orang, yang umpat orang, yang dia fitnah orang, yang viralkan orang. Yang isunya sudah selesai, case-nya sudah selesai. Itu apa namanya? Sudah buat itu press conference, walhasil sudah istilahnya macam-macam. Buat pendedahan, buat pengakuan yang dituduh sudah ternyata yang yang dituduh diviralkan tak betul. Oh, tak betul. Kemudian selesai macam itu. Mudah sangat orang berpikir seperti itu. Viralkan satu gambar, masukkan dalam YouTube. Jom kita komen. Komen. Saya lebih runsing dengan orang yang komen daripada orang yang letakkan video itu. Yang bikin laris itu kan marketing itu kan. Letakkan tajuk dekat dia punya Facebook kepala YouTube kan. Itu kan barang dagangannya. Siapa yang melariskan? Yang komen, yang bagi subscribers itu. Itu yang melariskan barangan itu. Berarti marketingnya berjaya. Coba jangan komen, jangan tengok, jangan pandang saja. Lama-lama tak ada orang, barang diletakkan tak ada orang beli. Untuk apa diletak di situ? Jangan lariskan barangan yang tak betul. Yang betul tak apa, bagi subscribers. Kalau boleh bagi 49 subscribers tak apa. Benda yang baik. Tapi yang tak baik, kenapa kita nak campur tangan dalam hal yang la yusmin wa la yughni min ju', tak ada apa-apa kaitan, pun akan disoal juga pada akhirnya kalau perkara itu perkara yang batil. Faham dong? Berlaku hal ini sampailah Khalid bin Walid keluar dengan tentera. Sampai di satu tempat, Khalid bin Walid hantar satu orang. Coba pastikan. Orang macam spy. Datang ke kawasan Bani Mustalik, didapati di situ ada orang sembahyang, orang Masya Allah semuanya beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia beritahu kepada Khalid, saya dapat orang di situ salat, tak ada yang murtad. Akhirnya keesokan harinya Khalid bin Walid berjalan karena mendapatkan kabar ingin memastikan. Didapati memang benar kalau Bani Mustalik yang ketika itu didatangi oleh Khalid ternyata mereka Muslim. Jumpa dengan Khalid bin Walid, katanya, saya ini sudah siapkan, kata Khalid bin Walid memberitahukan saya diutus ini untuk menghukum kepada kamu karena berita sampai kepada kami kamu murtad. Disebabkan kamu akan membunuh utusan Rasulullah SAW yang dihantar untuk pungut zakat. Kata ketua Bani Mustalik, kita tak jumpa pun dengan orang itu. Tengok macam mana berita kalau palsu. Dikecam oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu. Bila disebut wahai orang-orang beriman, kebiasaannya adalah ada perintah yang akan akan disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena iman tuntutannya itu laksana apa yang diperintahkan, tinggalkan apa yang dilarang. Dalam hal ini berbicara tentang sikap kepada informasi. In ja'akum fasiqun, kalau datang kepada kamu orang fasik, dirujuk kepada Al-Walid itu. Tapi dalam hal ini al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususi as-sabab. Dalam kaidah ilmu ulumul Quran diberitahukan yang menjadi tolak ukur dalam kita memahami Al-Quran bukan karena sebab turunnya ayat, tapi fokus kepada ayat. Ayat itu general, maka bukan dikhususkan kepada orang yang menjadi sebab turunnya ayat. Dalam hal ini ayat ini turun sebab Al-Walid ibn Uqbah ibn Mu'aid. Bermana ayat ini khusus untuk dia? Tidak, ya untuk semua. Oleh sebab itu dikatakan in ja'akum fasiqun, bila datang kepada kamu orang fasik. Fasik di sini artinya orang yang dia tidak jujur, dusta. Oleh sebab itu, bila mendatangkan saksi untuk bersaksi, syarat saksi itu dapat diterima kesaksiannya bila dia seorang yang adil, artinya orang yang jujur.
Ya kan, kesaksian untuk melihat anak bulan mesti orang yang adil, bukan sembarangan. Arti di antara fasik adalah al-khuruj anil haq. Salah satu arti daripada fasik, al-khuruj anil haq, keluar daripada kebenaran. Dalam hal ini diartikan orang yang keluar daripada kebenaran dengan melakukan dosa, baik dosa besar yang tidak bertaubat atau dosa kecil yang dilakukan secara berterusan, itu juga bahagian daripada definisi fasik. Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala ketika memerintahkan kepada para malaikah dan jin untuk sujud kepada Nabi Adam, yang enggan untuk sujud iblis. Fa fasaqa an amri rabbih. Iblis fasaqa, fasik, keluar daripada perintah Tuhannya. Maksudnya tidak ikut kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi fasik di sini berarti keluar daripada kebenaran atau menyimpang daripada kebenaran, atau orang yang melakukan dosa besar tidak bertaubat, atau dosa kecil dilakukan secara berterusan tanpa menginsafinya untuk berhenti. Perintahnya di sini, bila datang kepada kamu fasik membawa berita, fatabayyanu, hendaklah kamu memastikan berita itu betul atau tidak. Dalam bacaan yang lain, fatathabbatu, sabitkan dulu berita itu, supaya tidak mengambil berita yang tidak jelas, apatah lagi berita itu berita palsu. Di antara at-tathabbut, cara untuk memastikan berita, dirujuk kepada ahlinya, dirujuk kepada pakarnya. Apa saja berita yang kita dengar, maka dirujuk kepada ahli dan pakar berita tersebut. Di dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, wa idza ja'ahum amrun minal amni awil khawfi adha'u bihi walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Katanya, bila datang berita tentang keamanan atau peperangan, maka mereka terus sebarkan berita itu. Andailah mereka itu merujuk kepada Rasul untuk memastikan berita itu betul atau tidak, atau kepada ulil amri, orang yang ahli dan pakar tentang berita itu untuk memastikan. Dalam hal ini tergantung kepada keahlian, bergantung dengan berita itu tentang apa untuk dirujuk kepada ahlinya. Walaupun kadang-kadang ahlinya pun berbeza pendapat. Tentang COVID contohnya, tentang COVID siapa akan berbicara? Ya orang yang mengerti tentang virus. Jangan diserahkan kepada orang yang kerja bangunan untuk cakap pasal virus, bukan ahlinya. Dirujuk kepada yang ahli. Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum. Berita berkenaan dengan situasi dalam satu negara, maka dirujuk kepada yang mentadbir negara. Wahakadha, dirujuk kepada orang yang ahli. Ada bahagian daripada at-tathabbut, untuk memastikan berita itu pasti atau tidak. Jika tidak, maka ambillah nasihat Rasulullah, katanya da'qila wa qal wa kathratas su'al wa idha'atal mal. Tinggalkan yang namanya katanya. Kalau sudah katanya, atau saya rasa, saya rasa. Kalau sudah saya rasa itu, yang awak rasa bukan saya rasa. Jadi kalau berita itu sudah ikut rasanya, tunggu dulu. Faham dong? Wah, ada bahagian asbab untuk kita berhati-hati dalam menerima satu khabar. Fatabayyanu an tusibu qawman bijahalatin. Kalau kamu tidak berhati-hati dalam khabar itu, boleh jadi kamu mengambil satu tindakan yang menjadi musibah bagi orang lain. Karena sebab informasi yang salah. Berapa banyak dalam perang itu kan untuk menyemarakkan peperangan, ya taburkan itu informasi yang tak betul. Di zaman Rasulullah SAW ada satu informasi yang berlenggar di tengah-tengah masyarakat, dan informasi ini yang boleh mempengaruhi bila menjadi buah bibir kepada masyarakat.
Masyarakat memainkan peranan di dalam mencipta suasana harmoni atau sebaliknya di dalam menyikapi informasi. Masyarakat perlu cerdik dan pandai. Mana informasi yang perlu dibahas, mana informasi yang perlu untuk kita menggunakan istilah fiqhut taghaful. Apa itu fiqhut taghaful? Ignore. Ya, ada kalanya kita perlu untuk punya sifat ignorance dalam hal-hal yang tidak perlu. Untuk apa buang masa, buang pikiran? Faham tuh? Baginda Rasulullah ketika diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, "Wasbir 'ala ma yaquluna wahjurhum hajaran jamila." Tinggalkan apa mereka kata. Sabar apa yang mereka kata kepada kamu. Dikatakan syair, dikatakan gila, dikatakan penyair, dikatakan apa lagi? Penyihir, macam-macam. Dikatakan bomoh, dikatakan dongeng. Sementara beliau adalah insan termulia di langit dan juga di bumi. Wasbir, apa mereka kata sabar. Lepas itu wahjurhum, ignore. Jangan pedulikan. Ketika berita sampai kepada Rasulullah SAW bahwasanya ada tuduhan kepada Siti Aisyah. Kalau Siti Aisyah ada hubungan sulit dengan Safwan ibnul Mu'attal, sahabat Nabi yang mulia, dituduh ada hubungan sulit dengan istri Nabi tercinta. Nah, tengok dalam hal ini tuduhan tuhman itu bukan sembarangan, hatta kepada orang-orang yang sangat mulia. Dan yang menarik atau yang pelik juga, berita itu berlegar dan menjadi pembicaraan di tengah-tengah kaum muslimin. Hatta kaum muslimin pun berbicara. Menggambarkan bagaimana reaksi manusia bila berhadapan dengan satu berita. Dan kita ketika baca hal ini, tujuannya supaya kita belajar. Itu berlaku di zaman itu, bukan sekedar kisah saja tanpa kita mengambil ibrah. Walaupun berlaku kepada para sahabat waktu itu. Di sini ada beberapa orang yang berbeza sikap ketika mendengar berita yang berlegar. Daripada mulut ke mulut. Bermula daripada seorang bernama Abdullah bin Ubay bin Salul. Aisyah ada begini, cakap sama satu orang. Dia tahu orang yang bercakap ini, dia punya speaker luas. Dia bagi tahu saya, dia akan spread kepada semua tempat. Lepas itu dia sembunyi tangan, dia lempar batu sembunyi tangan. Ketika ditanya oleh Rasulullah, "Wallahi saya tak cakap." Ada bersumpah, "Wallahi tak cakap." Padahal dia pertama. Paham tak? Belajar di mana-mana sudah. Mula berbicara. Termasuk Hasan bin Thabit tergelincir dalam pembicaraan itu. Adik iparnya Rasulullah pun tergelincir dalam pembicaraan itu. Mistah tergelincir dalam pembicaraan itu. Ada sahabat-sahabat yang tergelincir karena dibicarakan secara menyeluruh. Jadi ada sahabat yang tergelincir dan dihukum oleh Nabi SAW. Hasan bin Thabit dan lainnya dihukum oleh baginda Rasulullah SAW. Masalahnya melanggar hukum yang ada dalam syarak, yaitu qadzaf. Menuduh orang lain yang bukan-bukan tanpa ada bukti. Ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala, "Id talaqawnahu bi alsinatikum." Ketika kamu itu melafazkan apa yang ingin kamu cakapkan dengan mulut kamu dan kamu berbicara tentang berita itu tanpa kamu punya dasar ilmu. Informasinya tak ada, kenapa kamu cakap? Adakah kamu menyangka itu percakapan itu ringan, biasa, kecil? Wa huwa indallahi azim. Tahsabuna hayyinan. Adakah kamu menyangka ini perbuatan adalah perbuatan kecil remeh-temeh? Wa huwa indallahi azim. Tapi itu besar di sisi Allah. Nah, jangan dianggap hal-hal kita viralkan ini hilangnya waktu, habis sudah. Kita maki fulan, aibkan fulan, keluarkan lagi-lagi kalau sudah nak pilih-pilih apa tu kan, mulu dah. Geng-geng mana itu media sosial dah prepare.
Macam mana nak jatuhkan killing of character. Macam mana kita nak cari aib orang ni supaya tak jadi dia korek. Ya kan? Berhasil atau tidak, tercapai atau tidak, katalah berhasil. Oh, alhamdulillah kita menang. La haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillah, dasar apa anda? Bersyukur kepada Allah karena mengaibkan orang, karena berjaya dengan kedudukan yang dicari. Lepas tu khalas, anda punya nama sudah tertulis dalam pintu syurga, baidkhul jannah bala hisab, masuk syurga tanpa hisab, macam tu. Ini akal fikiran yang paling tidak waras saya rasa kalau berpikir seperti itu. Kalau dia bertuhan, kalau dia seorang bomen ya, neraca apa yang dia pikir dengan begitu untuk capai apa dia nak, dia buat apa saja. La. Ini bumi-buminya Allah, kerajaan-kerajaannya dia. Masing-masing akan kembali kepada dia, akan hadap. Kullu syai' bihisabu. Masing-masing dengan ada perhitungannya. Faham tak? Tak ada perkara yang hilang. Abadan, wallahi tak ada yang hilang. Walau mithqal habbat khardal. Walaupun sebesar biji sawi, ataina biha. Waqafa bina hasibin. Kami akan datangkan. You pikir tak kena tangkap kemudian selesai, khalas, karena mahkamah hanya di dunia saja. La. Ada mahkamah yang lebih tinggi lagi. Oleh hada takut kepada yang maha kuasa, yang maha melihat, yang maha menghitung. Lebih baik daripada takut manusia. Apa manusia ini takut manusia, lama-lama ya kita dulu mati atau dia dulu mati. Ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala, katanya bukankah sepatutnya kalau berita itu yang tak jelas datang kepada kamu, kamu mengatakan tak sepatutnya saya bercakap tentang hal ini. Walaula id sami'tumuhu. Tidakkah sepatutnya kamu, wahai orang beriman, bila mendengar berita yang tak jelas, kamu kata, ma yakuna lana, tak sepatutnya bagi kami an natakallama bihadza, untuk kami cakap benda ini, tak jelas. Tapi manusia ini punya sifat nafsunya suka untuk terpanggil dalam isu-isu yang mengundang emosi. Paham tu? Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin wa alamu anna fikum Rasulullah. Ketahuilah tengah-tengah kamu itu ada Rasulullah. Lau yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anitum walakinna Allah habbaba ilaikumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rasyidun fadlan min Allah wa ni'mah wallahu alimun hakim. Di tengah-tengah kamu itu ada Rasulullah. Artinya ketika kamu berhadapan dengan satu situasi dan kamu menginginkan sesuatu, janganlah yang kamu inginkan itu memaksa Rasul untuk ikut kamu. Kamu yang kena ikut Rasul. Keinginan kamu itu tidak mewajibkan apa-apa kepada Rasul, tapi keinginan Rasul yang wajib kamu ikuti. Kamu jangan paksa Rasul ini untuk berbuat sesuatu sesuai dengan kamu yang inginkan. Waktu itu kaum muslimin berkeinginan, ya Allah kita hukum ini, katanya siapa namanya yang tak mau keluarkan zakat atau yang dituduh murtad dengan. Kata Nabi, tunggu dulu. Sebagian punya semangat lebih. Katanya wa'alamu anna fikum Rasulullah. Di tengah-tengah kamu ada Rasulullah. Di sini kalimat fikum Rasulullah maksudnya bukan ingin berbicara hanya hidupnya Rasulullah SAW, tapi makam yang Allah tempatkan kepada Rasulullah. Ini Nabi. Makanya dikatakan fikum Rasulullah, yakni Rasulullah. Kerasulannya, risalahnya, wahyunya, ajarannya, agamanya, itu ada tengah-tengah kamu. Jadikan itu neraca dalam tindakan kamu. Bukan keinginan kamu yang menjadi keutamaan. Keinginan kamu kena mesti ditimbang dengan apa yang ada dalam risalah Rasulullah SAW. Wa'alamu anna fikum Rasulullah. Lau yuti'ukum fi katsirin minal amri, kalau Nabi ini ikut kamu apa yang kamu inginkan pada banyak perkara, la'anitum, kamu akan berdosa. Karena kamu maksa kepada Rasul, karena kamu mendahului kepada Rasul. Walakinna Allah habbaba ilaikumul iman, tetapi Allah menanamkan kepada kamu keimanan kepada Rasul ini, taat kepada Rasul ini, wa zayyanahu fi qulubikum. Yang patut kamu lakukan adalah iman kepada Rasul, taat kepada Rasul,
Dengan begitu Allah akan menghiasi hati kamu dengan keimanan tadi. Wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan, dan menanamkan kebencian dalam hati kamu kepada kekufuran, kefasikan dan kemaksiatan kepada Rasul. Ulaika humur rasyidun. Yang begitu sifatnya, yang iman kepada Rasul, taat kepada Rasul, hatinya dihiasi dengan iman dan tidak suka kepada kekufuran, kefasikan dan juga kemaksiatan, ulaika humur rasyidun, itulah orang-orang yang istiqamah atau orang mendapatkan petunjuk. Fadlan minallahi wa ni'mah wallahu alimun hakim. Itu satu anugerah dari Allah dan nikmat. Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana, mengetahui perbuatan kamu, bijaksana apa yang diinginkan oleh Allah melalui Rasulnya, walaupun bertentangan dengan keinginan kamu, perbuatan Allah dan Rasulnya itu ada kebijaksanaan, lebih bijaksana daripada apa yang kamu anggap bijaksana pada keputusan kamu. Setiap keputusan yang kita putuskan, bila kita tengok ada kebaikan dan kebijaksanaan, bila bertentangan dengan keputusan Rasulullah yang juga ada kebijaksanaan, dalam hal ini keputusan Rasulullah yang ada kebijaksanaan lebih utama daripada apa yang kita lihat pada keputusan kita, walaupun kita melihatnya ada kebijaksanaan. Contohnya dalam kisah ini, kaum muslimin paksa Nabi, kita kena hukum orang yang murtad ini. Itu kan tindakan bijaksana untuk menghukum orang yang bersalah. Tapi Nabi mengatakan, tunggu dulu, kita kena pastikan. Itu juga bijaksana. Siapa yang didahulukan? Kalau ikut kebijaksanaan yang dianggap oleh kaum muslimin waktu itu terus antar tentara langsung perang, nah, itu tak betul mereka dikatakan murtad. Siapa yang lebih bijaksana? Keputusan Nabi ketika diperintahkan, tunggu dulu, siasat dulu, suruh kepada Khalid, tengok dulu macam mana. Akhirnya terbukti tuduhan itu tidak benar. Siapa yang punya kebijaksanaan yang lebih tepat? Rasulullah SAW. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita sinaran dalam hati dan minda, memahami ayat-ayat Al-Quranul Karim, pada setiap hurufnya dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala wasilah untuk kita bertambah ilmu dan ma'rifah, memahami maksud Allah dan dapat mengaplikasikan dalam kehidupan kita keseharian, dan termasuk digolongkan oleh Allah dalam golongan orang-orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkan Al-Quran. Amin Allahumma amin. Bisiril Fatiha ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.